Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ansari, Voice of Rohingya News. Aijja 4 tarík Mei 2023, bicibbaror hóbor. Hóboror surkí. Rohingya ókkol woton wapesi cúru goríbolla Bormá de Bangladec mili gorér intizam. Rohingya mamela hál gorát ahám hissát cámil óibolla Indiyare aros goijjé Bangladecor presidente. Dórat óiye dé Rohingya no zon, dái goi baade ar motta foijjé dórat. Mongdo Budirangot bekanuni baindé dé bilding ókkolor hálot taakid gorí boyan tulíbolla niyalai diyé formannama. Intekalor hóbor. Hóboror tofsil. 2017ot Bormar militariye jenosaid gorónor zoriya Bangladecot toitta asra loiyé dé Rohingya 1 miliyonottú muthé 1000 zonore agori monsuba ekkán hísafe ei macor 5 taríkor din cúru goríbo dé yián Borma Bangladec dui dece mili intizam gorédde hóbor ekkán faa giyé. Bormaye gosí loibolla mukorar goijjé dé Rohingya ókkolor bútottú Rohingya 700 zon cámil Hindu 400 zonore Bormattú Bangladecot gille nomainda dháiye mulakat gorí taakid gorí baade Mei macottú cúru gorí woton wapesir intizam Borma Bangladec dunú dece mili intizam gorér buli Bormat asé dé hókumotor adikari ókkol loi hañsé asé dé hóboror zoriyattú zahir goijjé. Bangladecottú Bormat zaibote Go to Sea dháiyore daháibolla Tongmru Bandakor gosí loibar kemp, Nafura gosí loibar kemp edde Lafukong mazor kempot mosjid edde oinno zoruri hodún militari kaunsilottú zuror sáte ozirani morammot goilleyó Rohingya ókkolor osol zaga óiye dé Tongmru Bandakor cóoror uore asé dé Mohalla Fañssúa, Tongmru Dendagor farar elaka, Mitai farar elaka, Ye Ongcong farar elaka, Ponti fara, Kuentibong farar elakar Kuentibong fara, Lafuica fara, Nedarong fara edde Medi fara, Cuenbong Sou farar elaka, Zibong Cong farar elaka, Sgabongrong farar elaka, Miyocong farar elaka, Ongsaibong farar elaka, Tementa farar elaka, Yenong Ngaza elaka, Tekenya elaka, Necong edde Longdung elaka óite osor farar elaka 100or uore edde fara 300or uore Rohingya ókkol wapes táki faribálla honó ekkán gór bar baindé dé nái buli eriyar maincé hoiyé. Asra loiyé dé Rohingya ókkol loi mulakat gorí muzakarat gorá nái dé yián, insani izzot kodoror sáte hifazoti loi wapes zai nofaribó dé yián, zimma lowa zimma táka nái dé yián, asra loiyé dé ítara bekkúnor abadi taakid gorí pakka goijjé dé nái dé yián edde osol zaga cámil honó ekkán zamanat sára endilla woton wapes cúru goríbo hoddé yián Rohingya bicí iccar monor icca nái dé yián edde kúla hála nozor sára ICJ adalotot Bormaye karguzari tulí dibálla siyasi faida tuledde buli Rohingya ekzone hoiyé. Rohingya ókkolor bodola ARSPH e Bormar hókumot loi barbar muzakarati solla mocwara ókkol goijjé, lekin honó ekkán razi rabbot faiyé dé nái. Woton wapes gorár mamelalla hone hondilla zimma loibo dé yián, Rohingya ókkolor koumi nam kanuni kobul goríbo né nogoríbo yián, Bormat Rohingya ókkolore nosoli koum hísafe mahárum goijjé dé militari hókumotor 1982 decóitta kanunore hondilla razi rabbot loi hál goríbo dé yián, Rohingya ókkolor zonomi zaga ar fara ókkolor mazé defaraibo né nodefaraibo yián, yáto SAC kabu goré dé elaka ókkol ók, Bormar militari hókumote mukorar goijjé dé zaga ókkolor mazé rakíbo dé né yián, ar Rohingya ókkolor don somboti wapes dibo né nodibo yián zana zoruri óiye buli ARSPH ottú janab Muhammad Nakime hoiyé. Ín baade Rohingya ókkolor buniyadi hók ókkol óiye dé decóitta óibar, azadir sáte aza goríbar, uñsol tokka talim edde yunibasiti ókkolot cámil, decóitta nosoli hók ókkol faa foribó dé endilla ín kúla hála saf sutura óile toi zaibálla toiyar asé buliyó hoiyé. Wapes zaibo dé ítarare hondilla hók ókkol dibo dé ín pakka gorí hoiyé dé nái dé etolla militari kaunsile ehón intizam gorédde ín loi wapes zaibo dé ítarare razi goríbar kafi noó buliyó hoiyé. Asra loiyé dé Rohingya Rohingya ókkolore ítarar osol zagat zaibar ijazot dibo buli hoilé wafes zaibo de ítarare age ítara tákil de zaga ókkolor mazé wafes zaga dóra diya foribó. Ehón 15wán farare militari kaunsilor mon mozin zaga dibo de yián wafes zaibo de ítara gosíballa honó asán no, ze óibo nizor osol zagat zaibar icca asé buli FRC r banir bútottú ekzon Runisain Luinge hoiyé. Ar fara 15wán hoó de zaga iín ehón fara buli hoó de yar baade kemot dilla honikka aizai no faribó, ei zagat táka foribó, ei zagat há foribó de endilla, endilla óile hoó de yiáno bafi za foribó. Hókumot kobza goijjé de militari kaunsilor torfótti dec bidecor sif saf ókkol homi zagói fán, ICJ, ICC r mamela komzur fori zagói fán, siyasi khálat de endilla nozor aiyér buli yó hoiyé. Endilla Rohingya ókkolore wafes gosí loibolla militari kaunsilottí siyasi honó icca nai, dec bidecor sif saf ókkol home fán, ICJ, ICC r mamela ókkol komzur ói fán, siyasi khálar buli Bormar foilla parliamentor Budirangottí parliament membar óiye de U Shwe Maung e hoiyé. Rohingya ókkol nizor abdada fordadar mirasi zagat wafes zaibar icca asé de yián háñsa, lekin Rohingya ókkol wafes zaibar woktot militari hókumote lorai ókkol cúru goré, ocánti ófan goré, ei halotot Rohingya ókkol honó surotot wafes zai no faribó buli yó hoiyé. Endilla lorai ókkolor mazé dukkót fori zaibogói, yar baade hondhaye maijjé de yián zimmaye no loibó, acamiye tuwai no faibó de etolla Rohingya ókkolore hámaha wafes nizaibar siyasi icca tákile foilla cúrut safe zone hoó de hifazoti elaka ekkán toiyar gorón zoruri buli yó hoiyé. Aiyér de 5 tarikot wafes zaibo de ítaralla Lafo Kaung gosí loibo de kemor ata asé Rohingya fara ókkolor zimmadar ókkolore bát hána diballa intezam gorí raikké ar mosjitor mazé ebadot goríballa imam ekzon mataiballa hoi raikké ar kemor bútore hondilla goijjé de yián manúic nize baze góli no fare de tolla pakka gorí hoi no fare. Rohingya ókkolore gosí loibo de dhái edde cóoror hókumoti dhái ókkole ere zai saiyé goi zere asán halot lot fa no za, hondilla surot loi mataibo de yián hoi no fare buli cóoror hókumotor dhái loi hañsé asé de ekzone hoiyé. Yián óiye de Arkan Express Newsor report. Adomabazi goríya Bormar militarir mara dóra jenosaid gorónor zoriya Bangladecót toitta asra loiyé de Rohingya ókkol Bormat wafes zai faribálla Bormar uore aró asór de endilla ittihad ókkolor de intizam ókkol amolot aní faribálla Bangladecór president Muhammad Shahabuddine Indiyare zor di hoiyé. Ziín Bangladecór babote Indiyar High Commissioner Pranay Kumar Verma loi president dorbarot gelle mongolbare mulakat goijjé de yá endilla mutaliba goijjé de. Mulakat íbar mazé Bangladecór president Shahabuddine Bangladece insani hamdordi edde Rohingya hom abadi ókkolore asra di raikké endilla begór ókkol deriye asra lode iín Bangladecólla óite fura elakalla mamela ekkán óiye buli bori zargói de adomabazi ókkolor de hifazoti hótorare hawala di hoiyé. 2017ot Bormar militari jenosaidor zoriya Rohingya 1 miliyon hañsahañsi nizor jonomi dec Arkanore eri di Bangladecót zai asra loiyé. Indiyar torfótti Rohingya ókkolore deriye thike de ar sóre bore wafes zai faribálla Bormar uore mutaliba ókkol gorí Rohingyar mamela hál goríbálla Bangladec Borma dui dece mili intizam gorér buli hoiyé. Yián óiye de The Hindur report. Gelle 2 tarík raitta Mugwira Online cóorot asé de Yuapok edde Cauja farar mazé rastat hóraf óiye de garí ekkanottí Rohingya 13 zonore militari kaunsilor fouj ókkole dóri baade raitot 10 baze dórat óiye de Rohingya 13 zonor bútottí Rohingya no zon garíwalar fúañti dáiye goi. Ítarare Mei macór 3 taríkor din beinna Yangon Mandalay furan rastattí militari kaunsilor fouj ókkole wafes dóri félaiye buli decór bútoror hóborottí zahir goijjé. dóijje. Wafes dóijje dé ere garíwala dáiye goi Ruáingga ún dórat dóijje. Bekkúne 13 zon dórat dóijje dé ere morot 10 zon de miyala tin zon asé, ítarare Aung Hlaing cóoror garatot takid ókkol gorí mukaddima goríbolla toiyari gorér buli Aung Hlaing cóoror garatottí fulic ofisar ekzone hoiyé dé yían midiya ókkole zahir goijjé. Endilla gelle mac Eprilor 28 tarikor din Gua cóor Dongchong talaci geithot Chowproti Rengun zadde anti wing garítti Ma Tida Khaing nam loi Ruáingga mela ekzonoré ID card forók óiye buli hoi military kaunsilor fouj ókkole oinnai gorí dóri félaiyé dé yían baade Eprilor 19 tarikor dino Arakanottí Ruáingga 70 zon Irrawaddy Daing Ngoputo cóor Miyokong farar doriyattí dóri félaiyé. Ítarare Immigration-or Act mozin Eprilor 24 tarikor din 2 bosóror dóre oinnai gorí ziyól di félaiyé. Arakanor bútore jenosaidor samna goijjé dé Ruáingga ókkolore adumabazi goríye military kaunsilottí moksódor sáte decótti honókkan card niyalai nodi pabondi lagai bon gorí raikké dé ín baade elaka ekkánottí arekkánot zaite sabut sára aza gorér buli hoi fottidin oinnai gorí manúic ókkol dóri ziyól ókkol der. Yían óilde military kaunsilor hóbora hóborir fotór fúañti AEN-or report. Mongdo de Budirangot bekanuni baindé dé bilding ókkolor halotore takid gorí boyan tulí dibálla buli hoi elakar hókumoti daiyor rehbor Nei U torfottí Mongdo de Budirangor cóoror hókumotor zimmadar ókkolor ere forman ekkán gelle macor 30 tarikor din niyalai diyé. Taluk asé dé hókumotor dai doura gorédde woktot Mongdor Fosim Farat dabai duan ókkolor fisottí gudam ar duanor lain ókkol lot faiyé. Endilla Budirangor Mingisir mazé modrasa ekkán ijazot sára bekanuni bandér buli hoi zahir goijjé. Modrasa yían gelle bosór furi zaigói baade amatta bandédde. Inor hókum loiyé dé yían hóbor faiyé, endilla hókum fai baade bandér, endilla nofailé keéngorí bandí faribó buli Budirangottí ekzone hoiyé. Ehón modrasa bandá yían tiya gorá raikké, modrasa yíanoré fir sáfe rehbari gorí bandíl dé zere motowali daiyo nái. Etolla farar maincé mamela inor babote bandíbolla hókum faiyé né nofai yían farar maincé hoi nofaré buli hoiyé. Yían óilde The Arakan Express News-or report. Intekalor hóbor. Budirang Gudam Farar morhum Fir Muzaffar sahabor futor nati janab Nur Islamor sahibzada morhum ustad janab Shafiul Islamor doñr bái, Democracy and Human Rights Party, DHRP-r rehbar janab Shamsul Anwarul Hok hode U Chomingor háñla Haji Molana Jafarul Islam aijja Me macor 4 tarikor din Rengunot Allar hókume gumot intekal ói giyégói, zibar mogfiratolla duat camil goríbolla Saudi Arabiyattí janab Abdul Kader Abu Abdul Azizé aroz goijjé. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Voice of Rohingya hóborore towajjo di fúnno de yíanolla beci beci cukriya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.